Assalamualaikum, Teungku. Menutup aurat itu wajib dan melihat aurat orang lain itu haram. Pertanyaannya, anak-anak umur berapa wajib menutup aurat dan anak-anak umur berapa yang tidak boleh kita lihat auratnya? Demikian dulu, Abu. Terima kasih. Masalah mencari rezeki dengan HP tidak ada masalah. Ada izin. Nyang muphom cara ilôn hana cit, karena bukan nyan buet lôn. Cuma mencari rezeki asal jalurnya halal, cuma pakai alat HP tidak jadi masalah. Ayah nampung leubeh mana? Hah? Trading? Trading. Saham, Adam, trading. Trading, trader. Ataupun main saham dan kapital main saham. Ya. Meunyoe ayah leubeh muphom, lôn hana muphom. Meunyoe tradingnya hana langsung, eh? Hana langsung, nyoe peugah tu, nah, hana langsung. Perdagangan saham ataupun perdagangan bank. Perdagangan bank, maksud droe bank, bank dolar, bank dolar. Droe saham, saham. Nyoe kalau dalam udara masyarakat, sebab hampir peuet anggota. Sedangkan lam udara peuet anggota lima. Tapi lagi tentang namanya transfer uang di bank itu bukan kirim. Itu bahasa fikihnya hiwalah, yaitu mengalihkan tanggungan bank dari kita kepada orang lain. Sementara saham orang lain tidak diserahkan langsung sama kita, tetapi dikirim melalui HP. Jadi saham orang lain kita tidak menerima dengan tangan. Jadi yang kita beli tidak kita dapat, yang kita bayar pun tidak kita dapat. Jadi kalau pembelian dan penjualan yang tidak ada dapat isbat, itu tidak sah. Namun di dalam hukum fikih dibolehkan isbat sebelah, kapat sebelah. Kalau kita kapat saman duluan, baru kita serah barang, kemudian itu dinamakan dengan salam ataupun bai' fid dhimmah. Tetapi kalau kita terima barang kontan, kemudian pembayarannya di dalam tanggungan kita, itu namanya bai' bisamanin muajjal, penjualan dengan harga yang ditempokan. Dibolehkan. Jadi yang tidak dibolehkan bai' bidhain. Dalam tanggungan dengan dalam tanggungan. Kalau di HP, kalau dalam ini uang kita kirim melalui bank sekian. Itu namanya hiwalah. Kita alihkan tanggungan bank kepada kita untuk dibayar kepada orang lain. Di uang yang seharusnya kita simpan uang di bank. Uang seharusnya dibayar kepada kita, tapi kita suruh bayar kepada orang lain. Itu dalam fikih dinamakan hiwalah. Hiwalah itu memutangkan zimmah. Amanah zimmah, tanggungan, tanggungan. Tanggungan bank dibayar kepada kita, yang kita dibayar kepada yang punya saham. Sementara saham dikirim melalui udara juga, melalui HP. Tidak kita terima, tidak kita terima. Jadi itu termasuk bai' dain bid dain. Jual beli hutang dengan hutang itu dilarang dalam seluruh mazhab. Terima kasih, Ayah. Karena tentang istilah-istilah baru nyan. Tanyoe teungku hana muphom mandum. Cuma ayah geutem paduli bacut. Ka muphom dan ka geujelaskan nyang berkesimpulan jih hanjeuet. Karena dalam hukum fikih, peubloe utang ngon utang. Kon tabayeue utang, utang tanyoe bak gob, laju jok keu ureueng laén lom. Adakala na istilah hiwalah, peutiga. Nah, jadi buat sementara hanjeuet ilée. Dan na saboh surah nyang geupeugah lé ayah tanyoe jeuet bèk ilée droeneuh lôn hana gampông. Nyang keudua, keureuja aneuk muda. Nyan droe tanggong jaweueb nyoe hana ibadah. Dalam kitab fikih, bak wali geubebankan. Apabila aneuk ka umu 6 thon, tanggong jaweueb wali geupeurunoe. Peurunoe lumpu laju nyang sangkot deungon agama, tauhid, ala kadar, bèk meudalam that ilée. Aneuk miet hana muphom, ék mé lé. Lagèe geutanyoe jak meurunoe tauhid, adakala tasawuf insan kamil, akhé damé. Keu aneuk miet peugah mantong geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe. Aneuk miet kan bagaih geutanyoe, pat teuma langèt, ukeue Allah na hana teumpat. Titik ilée nyan. Óh rayeuk lom nyoe teumanyong lom baru tajelaskan lom. Fikih, toh ibadat nyang wajéb. Peue syarat untuk sah, peue rukon, peue nyang jeuet keu bateue. Meunan cit tasawuf, akhlakul karimah, geutanyoe harus berakhlak nyang gèt, tapeurunoe sifeuet até nyang hana gèt siploh, nyang gèt siploh, nyang hana gèt tayue pinah, nyang gèt tayue pasoe. Nyan tugaih wali umu 6 thon, boh agam, boh inong. Ka ék umu 7 thon ka geuyue mulai seumayang. Inan meunyoe seumayang hana geukait sanggup ataupun tidak sanggup. Yue mantong. Tapi bri peubuet. Dan hai tanyoe na cit tayue, tayue aju, tapi hana ipeubuet, tateupeue hana teupeue, hana karu. Cuma hanjeuet poh ilée. Meunyoe ka umu 10 thon, nyan meunyoe hai tem peubuet jeuet poh. Poh inoe kon poh maté. Poh untuk pelajaran, bèk sampai ro darah dan bèk bak tempat-tempat yang bisa mematikan, bak tentang jantung, bak muka, bèk tapoh dak bak boh putih, nyang geutat bak tapak aki tapoh. Karena biasa ni jam M kaki kan. Meunyoe ka balek nyan ka wajéb. Ya, balek na nyang trok umu 15 thon, na nyang teubiet mani. Na mani. Kon meulumpoe teubiet mani, nyan jameun salah surah hidayah, beumeulumpoe teubiet mani. Ureueng hana meulumpoe-meulumpoe, tapi mani ka na, iteubiet ngon onani dan sebagainya, wah hana teubalek nanti. Le cit salah surah hidayah, keunan teungku awai seumeubeuet, teupat jih. Geupike lé abu nyang guru pimpinan dayah ka jeuet seumeubeuet, seumeubeuet aju. Teupat dah, na geutanyong hana teupeu pih. Buku nyang geupike keudroe geupeugah aju. Jadi kan meulumpoe teubiet mani. Na mani walaupun dengan jalan onani. Meunyoe gohlom diproduk mani lam tuboh geutanyoe, kiban cara tapeugét mantong hana iteubiet. Nyoe ka iteubiet nyan ka trok umu, ka wajéb. Meunyoe ureueng inong ka na mén, biasa 9 thon, nyan ka wajéb. Di tanyoe sibagai wali tinggai takontrol teuk mantong, karena ka wajéb ateueh droe. Aneuk nyang ka lheueh geupeurunoe lé wali lagée nyan, óh ka muda, ka rayeuk, ka ijak keureuja bak gob. Nyan hana wajéb sapeue lé kan. Kon aneuk geuh ureueng keureuja. Cuma wajéb geupeuingat mantong dan geuizinkan meunyoe ka itamong watée seumayang, geuizinkan untuk seumayang. Supaya bék roh gobnyan dalam beuntuk ureuëng bantu maksiet. Nyan keurija bak gobnyan iseumayang hana geupeuduli, hana ipuasa, hana sapeue dan gobnyan bantu maksiet. Geubi gaji keu ureuëng nyang hana peubuet ibadat keupada Allah. Man a'ana fi maksiatin fahuwa syarikul lah. Orang yang membantu orang berbuat maksiat sama dengan dia bermaksiat juga. Jadi, kon wajéb peurunoe lé karena ka lewat batas peurunoe. Teutapi, teukeudi wali hana geupeurunoe, nyan adak jak keurija bak gobnyan pih hana wajéb cit. Berarti salah wali. Aneuk miet umu padum thon wajéb tôb aurat? Nyan ikot ata bunoe. Ikot ata bunoe. Umu 6 thon ka tapeurunoe, nyang inong pakriban cara tôb aurat, nyang agam pakriban cara tôb aurat. Ka trok umu 7 thon ka tapeurintah seumayang, dan di luar seumayang pun nyang aurat ka wajéb dijaga. Trok 10 thon hana dijaga aurat ka wajéb sapoh. Cuma teuntang kalon ureuëng inong, geupeuhareuem bak geutanyoe ureuëng agam kalon ureuëng inong nyang teukeudi tameunikah sah. Dalam bahasa fikih kheun ajnabiyah. Pajan masa? Seucara akal seuhat ka meuringgalak óh takalon. Nyan hana teugantung balek. Walaupun gohlom balek, meunyoe soe nyang kalon ka meuringgalak, tapi ureuëng nyang seuhat. Bék ureuëng nyoe landok, bahasa Indonesia peue landok? Bencong. Bendot. Bendot. Gendot, bendot, bendot. Ya, kan? Aneuk-aneuk banyak bilah ka meuheuem juga nyan, nyan hana normal. Ureuëng nyang normal pikiran, umu padum thon aneuk inong ka teuka galak. Nyan teugantung postur tuboh. Na nyang beuntuk tuboh gét, nyoe jinoe istilah jih gitar Spanyol. Nafa rubah. Jeuet lôn bèk pikir. Kadang-kadang rubah hana tari, beuntuk badan gét, galak ureuëng watée kalon, nyang ka payah jaga. Payah sôk bajée nyang longgar. Gitar Spanyol nyan jangan nampak. Meunan cit mukah jeuet deuh bak ureuëng agam dan tanyoe agam meunyoe takalon huköm jih hareuem. Jadi nyan saban mandua, nyang inong wajéb tôb, nyang agam hareuem kalon. Nyang geupeuhareuem kon kalon seubeuna jih, tilé. Meunyoe kalon hana hareuem karena wajéb. Hana takalon mupok. Nyang mupok kan leubeh mangat daripada takalon. Makna tilé, lheueh takalon óh tapét. Nyan nyang geupeuhareuem. Jadi, teuntang wajéb tôb aurat kon teugantung ateueh balek, asal ka trok batas galak ureuëng, meunyoe ureuëng agam teuntée galak ureuëng inong nyang normal. Meunyoe ureuëng inong galak ureuëng agam nyang normal, nyang ka wajéb jaga aurat. Demikian.